Hariring tananing eling alang tananing tandang pahayak mah pahayak kaya kayangku ngolah seni melanangku cipalang mah cipaya mah manok mariji remorang mah kamelangan saking kisoli kadai sanganek ngaragaan iwalati diri sorangan ngandung maksud jangan tujuan mempertinggi kebudayaan orondang di Majalaya setorot dengan pasaran kamongan abis sadaya katos kira juga makan campur ilang manuk kidang antapina sisi panggil kudu tenang kudu tenang ona bela nubanang tapi alim kapayang bang bapak papat yang tinggi alim bohong raja sampai batak ngeri sangkur yang manuk kidang antepina sisi pager kudu tenang mamah yang anu bager kudu ludeng moana ngabela anu bener rata-rata jangan Ganiki jang kemangkapin Tangkul jang kanyere Pikir mah pikir Ane mantap nyari hati campur ilang Manuk kidang Antep mah sisi pager kudu tenang kudu ludeng wana bilang anu banget apong konteng komeng sabadi kumali lawang apong hati komeng sabadi nyeri dengan hari ring tilam pilih alun bukan pahaya kamang kaya kayangku ngolah seni melanangku Kang Sreng